La noche había caído sobre el pequeño pueblo como una manta espesa, envolviendo cada rincón en un silencio apenas roto por el murmullo lejano de los grillos. El aire era denso, cargado de la humedad dulce del verano, y la brisa apenas movía las hojas de los árboles que rodeaban el campo donde se celebraba la fogata anual de la familia. Julián observaba las llamas danzantes desde una distancia prudente, con una botella de cerveza tibia en la mano y los ojos entornados por el brillo del fuego. Había algo hipnótico en aquel crepitar, como si cada chispa que saltaba hacia el cielo llevara consigo una parte de sus pensamientos. El humo le acariciaba el rostro, mezclándose con el perfume lejano del mar y el aroma de la leña quemada. No sabía por qué había aceptado venir. Hacía años que evitaba las reuniones familiares largas, esos encuentros cargados de recuerdos que no siempre quería revivir. Pero este año, algo lo había impulsado a volver. Tal vez la nostalgia, o tal vez porque él estaría allí. Álvaro, su primo. El recuerdo de ese nombre le revolvió el pecho con una fuerza que no supo nombrar. Era extraño cómo algunas personas podían dejar una huella tan profunda con tan poco. Hacía casi 3 años que no lo veía, desde aquel verano en que compartieron más risas de las que Julián se atrevía a reconocer. Álvaro había crecido desde entonces, literalmente. El chico flaco y de mirada curiosa ahora era un hombre de hombros anchos, piel tostada por el sol y una mirada que ya no evitaba los silencios, sino que los habitaba. Cuando Julián lo vio llegar al claro del campo, saludando con un leve movimiento de cabeza y esa media sonrisa que siempre lo había desarmado, supo que iba a ser una noche larga. Llevaba una camiseta blanca que se pegaba a su piel ligeramente sudada y unos vaqueros que dejaban poco a la imaginación. Caminaba con una calma que no parecía casual, como si cada paso fuera una provocación silenciosa. Y, por supuesto, fue directo hacia él. ¿No te cansas de observar el fuego?, dijo Álvaro, sentándose a su lado sin esperar invitación, dejando apenas unos centímetros entre sus cuerpos. Julián esbozó una sonrisa forzada, sin mirarlo del todo. Me ayuda a pensar. ¿Y en qué piensas cuando miras tanto rato? En cosas que no debería. El silencio que siguió fue denso, casi eléctrico. Álvaro se rió, suave, ronco. Siempre tan misterioso, Julián. El tono de su voz le erizó la piel. No era la risa de un primo despreocupado, ni de un amigo recordando viejos tiempos. Era algo más, algo contenido, casi desafiante. Julián sintió cómo su cuerpo reaccionaba antes de que su mente pudiera detenerlo. Una punzada caliente en el estómago, un leve temblor en los dedos, el pulso acelerado bajo la piel. ¿Y tú?, preguntó, girándose un poco hacia él, lo justo para ver su perfil recortado por el fuego. ¿En qué piensas tú? Álvaro lo miró por un segundo largo, sus ojos oscuros brillando a la luz de las llamas. En lo que pasa cuando todos se van a dormir. La frase quedó suspendida en el aire como un susurro compartido solo entre ellos dos. Julián tragó saliva, sintiendo cómo su garganta se secaba. No era la primera vez que había tensión entre ellos. Lo sabía. Lo había sentido años atrás, en esos juegos inocentes que duraban demasiado, en las miradas que se prolongaban más de lo necesario, en el calor inexplicable de los roces accidentales. Pero siempre había habido una excusa, una razón para desviar la vista. Eran jóvenes, eran familia, eran lo que no debía ser. Pero ahora, en medio de aquella noche cálida, con las sombras proyectando formas abstractas y las risas del resto de la familia haciéndose lejanas, algo había cambiado. El aire entre ellos estaba cargado, y el cuerpo de Julián, por más que su mente lo negara, se inclinaba hacia esa electricidad como una flor al sol. Álvaro se levantó, sacudiéndose el pantalón con una lentitud que parecía deliberada. ¿Te apetece una caminata? No era una invitación casual, no con ese tono.
no con esa mirada sostenida que lo atravesaba como una ráfaga caliente. Julián dudó, pero sus piernas ya se estaban moviendo antes de que pudiera responder con palabras. Se internaron en la arboleda, lejos de la fogata, lejos de los murmullos familiares, del vino barato y de las conversaciones llenas de viejos recuerdos. Caminaban uno al lado del otro, en silencio, como si cada paso aumentara la tensión que los envolvía. A cada minuto, la oscuridad se volvía más íntima, más cómplice. ¿Recuerdas aquel verano?, dijo Álvaro, de repente. Julián lo miró de reojo. ¿Cuál de todos? El último, cuando dormimos en la misma habitación. Álvaro sonrió, pero su voz era baja, cargada de algo más profundo. Me desperté varias veces y pensaba que estabas despierto también. Julián sintió una sacudida en el pecho. Lo estaba, susurró. El silencio que siguió fue aún más espeso. Álvaro se detuvo bajo un árbol grande, con ramas que colgaban como cortinas. Julián se detuvo también, y por un momento solo se escuchó el canto lejano de un búho. ¿Y por qué no dijiste nada? Julián bajó la mirada, pero sus dedos se movieron inquietos, como si quisieran alcanzar algo que aún no se atrevía a tocar. Tenía miedo. ¿Miedo de qué? De saber lo que quería. Álvaro dio un paso hacia él, uno solo, pero fue suficiente para que Julián sintiera el calor de su cuerpo, la energía que lo rodeaba, la fuerza silenciosa de una verdad contenida por años. ¿Y ahora? Julián alzó los ojos y se encontró con los de Álvaro, tan cerca que podía ver las motas doradas en su iris, sentir el calor de su aliento mezclado con el olor de la noche y el humo. Ahora no quiero seguir fingiendo. Álvaro levantó la mano, despacio, y con la yema de los dedos le rozó la mandíbula. Fue un toque sutil, apenas un susurro sobre la piel, pero Julián cerró los ojos de inmediato, como si ese gesto le recorriera todo el cuerpo. No era una caricia de amor platónico, era algo cargado de deseo contenido, de años de negación, de un vínculo tan íntimo que no necesitaba palabras. ¿Tienes idea de cuántas veces me he imaginado esto?, murmuró Álvaro. ¿Cómo sería tocarte sin que ninguno de los dos tenga que esconderse después? Julián tembló, literalmente. Un escalofrío le recorrió la columna, y su respiración se volvió errática. No me toques, si vas a arrepentirte después. No lo haré, dijo Álvaro, y su voz fue firme, sin temblor. Y entonces se acercó un poco más. Las yemas de sus dedos bajaron por la línea del cuello de Julián, deteniéndose justo en la clavícula. Un roce apenas perceptible, pero que lo hizo estremecerse por completo. El calor entre ellos creció como una llamarada invisible, y en medio del silencio solo se escuchaban sus respiraciones, cada vez más agitadas, más profundas. La noche los envolvía, y el fuego de la fogata ya quedaba lejos. Pero entre ellos dos acababa de encenderse algo mucho más poderoso, algo que no podían apagar. El tiempo pareció suspenderse bajo aquel árbol. No había viento, no había ruido, solo la creciente tensión entre sus cuerpos, ese campo magnético que los atraía sin remedio. Julián se obligaba a mantener la compostura, a no inclinarse hacia él, a no dejarse arrastrar por la marea de sensaciones que bullían en su pecho. Pero el temblor en sus dedos lo traicionaba, y Álvaro lo notó. La yema de sus dedos, cálida, seguía sobre la piel de Julián, apenas rozándola. No avanzaba, no forzaba, solo estaba ahí, presente, como una promesa silenciosa. ¿Estás bien?, preguntó Álvaro, con voz baja, tan suave que parecía fundirse con el murmullo de las hojas. Julián asintió, aunque no podía hablar. Sentía el pulso golpeándole en el cuello, como si su corazón buscara escaparse del pecho. Y aún así, no retrocedió. Álvaro bajó la mano lentamente, sus dedos delineando el contorno del brazo de Julián. Fue un toque inocente, si se le miraba desde afuera.
pero la carga emocional detrás de ese simple gesto era devastadora. Cada roce encendía un punto distinto de su cuerpo. Cada centímetro de contacto era una chispa en la piel. «Nunca supe si eras tú el que me miraba primero», dijo Álvaro de pronto, su tono teñido de nostalgia. «En aquellos veranos, cuando te pillaba viéndome nadar en el río, siempre creí que lo imaginaba». Julián sonrió, amarga y tímidamente. «No lo imaginabas». El silencio que siguió fue como un suspiro contenido durante años. La confesión flotó en el aire, rompiendo el muro de negaciones que los había separado tanto tiempo. «Y aún así, no dijiste nada», murmuró Álvaro, bajando la mirada. «Me dejaste dudar, porque tenía miedo de destruirlo todo». «¿Y ahora?». Julián lo miró con una mezcla de vulnerabilidad y deseo. Sus ojos se encontraron otra vez, tan cerca que sus respiraciones se entrelazaban. El pecho de Julián subía y bajaba con cada inhalación profunda, como si necesitara llenarse de valor en cada bocanada. «Ahora quiero entender qué es esto», susurró. Álvaro dio un paso más, el último. Ya no quedaba espacio entre ellos. El calor que irradiaban sus cuerpos era palpable. Julián sintió cómo la ropa le oprimía, cómo su piel vibraba con una sensibilidad nueva, como si cada poro de su cuerpo estuviera en alerta máxima. No hubo prisa, no hubo un movimiento brusco, solo una pausa larga, en la que sus frentes casi se rozaron y sus labios quedaron separados por un suspiro. Álvaro alzó la mano, lentamente, y la apoyó en la nuca de Julián. Sus dedos jugaron con el borde de su cabello, explorando con una delicadeza reverente. Y entonces, su voz. «Si te beso, no podremos volver atrás». Julián no dijo nada, solo cerró los ojos. Una rendición silenciosa. Pero Álvaro no lo besó. Aún no. En lugar de eso, sus labios rozaron la mejilla de Julián. Apenas una caricia de aire, apenas una insinuación. Y luego bajaron, con una lentitud torturante, hacia la línea de su mandíbula. El contacto era tan leve, tan fantasma, que parecía irreal. Y sin embargo, cada célula del cuerpo de Julián ardía. El roce fue seguido por un suspiro compartido, uno que hizo que ambos temblaran levemente. Álvaro rodeó su cintura con un brazo, lo acercó un poco más y apoyó su frente contra la de él. «¿Lo sientes?», susurró. Julián apenas pudo asentir. Desde hace años, sus cuerpos ya no podían ignorar lo que sus almas llevaban tiempo gritando. El roce de sus pechos, apenas cubiertos por las camisetas finas, transmitía una calidez sofocante. Julián sentía la respiración de Álvaro chocando contra sus labios y el deseo contenido vibrando entre ambos. Era una energía densa, embriagadora, que los envolvía como una niebla caliente. Y aún así, ninguno de los dos daba el paso. Se quedaron así, suspendidos en esa espera, en ese espacio donde el deseo no necesita ser consumado para ser insoportablemente real. El fuego no se desató aún, se acumulaba, crecía, como una tormenta que se carga lentamente en el horizonte. «Tenemos que volver», susurró Julián, con la voz más débil que nunca. «¿Quieres que volvamos?». Julián dudó. «Quiero que no termine». Álvaro sonrió, una sonrisa cargada de deseo y ternura a partes iguales. «Entonces esperemos». Y eso hicieron. Caminaron de vuelta a la fogata en silencio, con los cuerpos aún encendidos por la cercanía, y los pasos sincronizados como si algo los hubiera atado invisible. No se rozaron. No se miraron más que una vez, fugaz, pero suficiente para sentir que el momento aún ardía entre ellos. La fiesta había mermado. Algunos primos pequeños dormían en mantas cerca del fuego. Los adultos charlaban en grupos reducidos, envueltos en copas de vino y carcajadas bajas. Nadie notó el cambio en ellos. Nadie vio la electricidad que aún chispeaba entre sus dedos. Cuando se separaron, Álvaro le susurró al oído: «Ven a la cabaña más tarde. No quiero que esta noche acabe aquí».
Julián sintió una sacudida tan intensa que se le doblaron las rodillas, pero no respondió. Solo asintió, y mientras lo veía alejarse entre las sombras, supo que el verdadero incendio no había comenzado aún. La noche había caído del todo, envolviendo el claro del bosque en un velo oscuro, salpicado por la luz temblorosa de las últimas llamas. La fogata había menguado, reducida a brasas que ardían como el eco lejano de lo que había sido una fiesta bulliciosa. Las voces eran apenas susurros. Algunos dormían, otros se perdían entre sombras con la complicidad de la madrugada. Julián, sin embargo, no podía moverse. Sus piernas estaban ancladas a la tierra, su corazón retumbaba como un tambor de guerra, y sus pensamientos giraban en un torbellino que no lograba detener. Desde la distancia buscaba con la mirada a Álvaro. No lo veía. Solo quedaba la certeza de sus palabras. Ven a la cabaña más tarde. La cabaña. Ese lugar apartado, al borde del bosque, donde algunos de los primos mayores solían pasar la noche cuando el campo se quedaba demasiado silencioso. Era un sitio sin vigilancia, sin reglas, sin adultos, y esa noche estaba esperándolo. Julián se levantó con lentitud. Caminó entre las sombras, sintiendo la humedad del rocío en los tobillos, el crujir de las ramas bajo sus pies descalzos y el frío de la noche que no alcanzaba a apagar el calor de su cuerpo. Cada paso hacia la cabaña era una lucha entre la razón y el deseo, pero algo en su interior ya había tomado la decisión. Cuando llegó a la puerta, su respiración estaba agitada, no por el esfuerzo, sino por la expectativa que le quemaba por dentro. Dudó unos segundos. Su mano temblaba sobre el picaporte. Solo un giro, un movimiento, y todo cambiaría. Giró la manija. La cabaña estaba en penumbra. Apenas una lámpara de aceite encendida en la esquina lanzaba destellos cálidos sobre las paredes de madera. Había olor a tierra húmeda, a resina, a lino viejo. Y en medio de todo eso, el aroma de Álvaro. Ese olor indefinible a calor humano, a piel cálida, a algo que había aprendido a identificar incluso sin querer. Estaba allí, sentado en el borde del colchón, con los codos apoyados en las rodillas, los dedos entrelazados y los ojos fijos en él. No dijo nada, solo lo miró, largo, profundo, y Julián entendió. Cerró la puerta detrás de sí, sintiendo que cada clic del pestillo sellaba no solo el espacio, sino también el destino de lo que estaba a punto de ocurrir. «Pensé que no vendrías», dijo Álvaro al fin, con voz baja. «Pensé que debía evitarlo», respondió Julián, «pero no pude». Álvaro se puso de pie, y entonces se miraron, sin palabras, sin máscaras, dos hombres frente a frente, con todo el pasado entre ellos y todo el deseo acumulado durante años, latiendo en el aire como un tambor invisible. Julián sintió cómo su cuerpo respondía antes que su mente. El estómago se le contraía, la piel le ardía, y su pecho se expandía con una necesidad que no sabía poner en palabras. Álvaro se acercó con pasos lentos, cuidadosos, como si temiera que un movimiento brusco rompiera el hechizo. «Quiero hacerlo bien», susurró, cuando ya estaba tan cerca que sus labios rozaban la mejilla de Julián al hablar. Y entonces ocurrió. No fue un beso apresurado, no fue un arrebato, fue un roce. Los labios de Álvaro se posaron sobre los de Julián con una lentitud reverente, como si estuviera tocando algo sagrado. Fue un contacto breve, suave, casi tímido, pero cargado de una fuerza emocional devastadora. Julián tembló, literalmente. Sus manos encontraron el pecho de Álvaro, no para detenerlo, sino para sentirlo, para comprobar que estaba allí, que aquello era real. Y cuando volvió a mirarlo, Álvaro ya no dudaba. Volvió a besarlo, esta vez con más firmeza, con una pasión contenida que se desató en un aliento. Sus bocas se buscaron como si hubieran estado esperando ese momento toda una vida.
Las manos de Álvaro subieron por la espalda de Julián, lo rodearon, lo acercaron. Y entonces fue el calor, el verdadero calor, el que nace del centro del cuerpo y se expande hasta las extremidades, erizando la piel, volviendo la respiración entrecortada. Se separaron apenas un instante, jadeando, con la frente apoyada uno contra el otro. ¿Estás seguro?, susurró Álvaro. Julián asintió, pero su voz también se atrevió a hablar. Estoy harto de negar lo que siento. Álvaro lo abrazó entonces, no con pasión, sino con ternura. Un abrazo real, largo, profundo, como si el deseo no necesitara desbocarse aún, como si en la contención estuviera el verdadero anhelo. Julián se hundió en ese abrazo, sintiendo el latido del corazón de Álvaro contra su propio pecho. Un latido fuerte, decidido, vivo. Sus cuerpos se encajaban con una familiaridad que no era casual. Eran dos piezas que habían girado mucho tiempo a distancia, esperando este instante para alinearse. Álvaro le acarició el cabello. Julián cerró los ojos. Y la noche, entonces, se volvió un susurro. Se sentaron en el colchón, sin romper la cercanía. Hablaban en voz baja, como si las palabras fueran caricias. Recordaron veranos pasados, juegos infantiles, noches de insomnio en habitaciones compartidas, miradas que ninguno supo leer en su momento. Rieron. Se tocaron las manos con timidez renovada. Y en cada pausa, en cada roce, había una electricidad imposible de ignorar. Julián apoyó la cabeza en el hombro de Álvaro. Sintió su calor, su olor, la seguridad de su cuerpo. Álvaro lo rodeó con un brazo, y así se quedaron, respirando juntos, dejando que la intimidad hiciera su trabajo lentamente. No hubo urgencia, solo un deseo hondo, contenido, que crecía con cada suspiro. Y cuando Álvaro volvió a rozar sus labios, esta vez con más hambre, Julián no tembló. Se entregó, con los ojos cerrados y el corazón abierto, porque esa noche, finalmente, no había nadie a quien engañar. La madrugada los envolvía con su silencio solemne. En la cabaña, el mundo parecía haber desaparecido más allá de aquellas paredes de madera, como si solo existieran ellos dos y el aire que compartían entre sus bocas entreabiertas, cálidas por el roce de los besos. El tiempo fluía distinto, como si se hubiera rendido a la intensidad de su encuentro. Julián estaba sentado entre las piernas de Álvaro, con la espalda apoyada en su pecho, sintiendo cada latido vibrar a través de su camiseta delgada. Álvaro tenía los brazos alrededor de su cintura, y sus manos se entrelazaban sobre el vientre de Julián, como si fueran una promesa. Se habían quedado así, en esa quietud cargada, sin prisas, saboreando el momento con la intensidad de quienes saben que cruzar una frontera cambia todo para siempre. Nunca pensé que sería así, murmuró Julián, con la voz apenas audible, como si temiera romper la magia. Álvaro lo besó suavemente en la nuca, sin decir nada. Solo dejó sus labios allí un segundo más de lo necesario, prolongando el calor, dejando que su respiración hiciera cosquillas sobre la piel sensible. ¿Así cómo?, preguntó finalmente. Tan íntimo. Julián cerró los ojos, dejándose llevar por la sensación de tenerlo tan cerca. Siempre pensé que si pasaba algo entre nosotros, sería un error, algo confuso, pero esto no lo es. Álvaro apretó un poco más el abrazo. Su pecho se expandió detrás de Julián como una respuesta silenciosa. Para mí nunca fue confusión, dijo con firmeza, y el tono grave de su voz le recorrió la espalda como una caricia. Julián giró el rostro ligeramente, buscando su mirada. Sus ojos se encontraron de nuevo, brillando en la penumbra, y lo que vio en los de Álvaro no era deseo pasajero. Era algo más profundo. Era ternura. Era necesidad. Era la certeza del tiempo perdido. Cuando eras más joven, dijo Álvaro, me obligaba a no mirarte de cierta forma. Me convencía de que no podía pasar nada.
pero cada vez que sonreías o que te sentabas junto a mí tan cerca, sin darte cuenta, sentía que me faltaba el aire. Julián tragó saliva. Sus manos, que hasta entonces descansaban sobre los brazos de Álvaro, buscaron su rostro, acariciando su mejilla con una dulzura que lo desarmó. Yo también me escondía, confesó. Pensaba que lo mío era un capricho, pero nunca se fue, solo creció. El silencio volvió, pero no era incómodo. Era denso, cargado, como si cada respiración tejiera una historia entre sus cuerpos. Julián se giró entonces, despacio, quedando frente a frente con él. Sus rodillas se tocaron, sus manos se encontraron, y por un momento solo se miraron, como si redescubrieran todo lo que habían ignorado durante años. «¿Qué pasa mañana?», preguntó Julián. Álvaro lo pensó. No bajó la mirada. No dudó. «Mañana también quiero esto. ¿Aunque sepan?». «Aunque sepan», dijo, con una convicción que dejó a Julián sin aliento. «No quiero vivir con miedo a sentir». Fue entonces cuando el beso llegó. No como antes, no tímido, no medido, sino profundo, abierto. Un beso que decía, «te veo», que decía, «te quiero». Un beso que dolía por lo mucho que se había contenido. Sus cuerpos se acercaron aún más, sin urgencias pero sin freno. Las manos de Álvaro subieron por la espalda de Julián, delineando con la yema de los dedos cada curva, cada tensión bajo la piel. Julián respondió con sus propias caricias, descubriendo que el cuerpo que tanto había imaginado ahora se abría a su tacto como una melodía que finalmente podía escuchar con claridad. La ropa se convirtió en una barrera incómoda. No había desnudez, pero sí roces que traspasaban la tela, miradas que encendían zonas inexploradas, suspiros que se mezclaban con la humedad del ambiente. La piel se erizaba, los latidos se aceleraban, y cada pequeño gesto era una explosión de intimidad. Cuando Álvaro apoyó su frente en la de Julián, jadeante, tembloroso, parecía que el universo entero se hubiera detenido. «Quiero dormirme contigo esta noche», susurró. «No quiero despertar sin ti». Y así lo hicieron. Se tumbaron en el colchón bajo la manta ligera, aún vestidos, pero más expuestos que nunca. Julián se acurrucó contra el pecho de Álvaro, sintiendo el ritmo constante de su respiración, dejando que ese latido firme lo arrullara. Álvaro le acariciaba la espalda con una lentitud que parecía protegerlo, como si cada trazo de sus dedos le dijera: «Estás a salvo». La noche avanzó, y el sueño los fue envolviendo con suavidad. Antes de cerrar los ojos, Julián dijo en voz baja, con un susurro que se quedó suspendido en la oscuridad: «Te he querido en silencio mucho tiempo». Y Álvaro, con los labios en su frente, respondió: «Entonces deja que yo te quiera en voz alta, desde ahora». El amanecer se filtró con timidez por las rendijas de la cabaña, tiñendo las paredes de un dorado tenue y cálido. Julián despertó despacio, envuelto en un calor que no venía solo de la manta. Era el calor de un cuerpo junto al suyo, de una respiración pausada contra su cuello, de un brazo que lo rodeaba con una posesión tranquila, como si Álvaro no solo lo abrazara, sino que lo reclamara. Por un momento, Julián no se movió. Permaneció con los ojos cerrados, escuchando el murmullo suave del bosque y el latido del pecho de Álvaro contra su espalda. Era como despertar dentro de un sueño, uno en el que todo lo que había anhelado durante años se volvía real, tangible, cálido. Cuando finalmente se giró, Álvaro ya estaba despierto. Lo miraba con una ternura que le llenó el pecho. «Buenos días», murmuró, con voz ronca por el sueño. «¿Dormiste?». «Lo suficiente para soñarte», respondió Álvaro, acariciándole el rostro con los dedos, como si aún no pudiera creer que Julián estuviera ahí, a su lado, real. Se quedaron así, mirándose, sin prisas, sin máscaras.
Julián sintió una calma profunda, la sensación de haber encontrado un lugar donde podía simplemente ser. Y sin embargo, en esa quietud, algo se removía dentro de él. Una inquietud suave, el recuerdo inevitable del mundo exterior, de las normas no escritas, de las miradas que podrían venir después. ¿Y ahora?, preguntó sin apartar la vista de los ojos de Álvaro. Álvaro no respondió de inmediato. Bajó la mirada, pensativo, y luego volvió a buscarlo. Ahora decidimos si esto se queda aquí, entre estas paredes, dijo despacio, o si vamos a tener el valor de vivirlo allá afuera, aunque duela, aunque cueste. Julián sintió que algo en su pecho se abría. Le dolía imaginar esconder lo que acababan de construir, pero también le asustaba la idea de hacerlo visible. Aún así, en el fondo, sabía la respuesta. «No quiero esconderlo», dijo con voz firme. «No otra vez, no después de esto». Álvaro asintió, y en su rostro se dibujó una expresión mezcla de orgullo, emoción y alivio. «Entonces vamos juntos», susurró, «pase lo que pase». El resto del día pasó con una calma engañosa. Salieron de la cabaña cuando el sol ya estaba alto, caminando juntos entre los árboles como si fueran parte del paisaje, como si siempre hubieran caminado así, hombro con hombro, compartiendo el silencio. Algunos familiares aún dormían. Otros los saludaron al verlos regresar, sin notar nada fuera de lugar. Pero entre ellos, cada mirada, cada roce, cada pequeño gesto, estaba cargado de una intimidad nueva, profunda, irrompible. A media tarde, mientras recogían los restos de la fiesta, Álvaro se acercó a Julián por detrás y le rozó la mano. Un gesto mínimo, pero que encendió todo el cuerpo de Julián. Nadie más lo notó. Pero para él, ese toque fue una declaración. Esa noche, en la cena familiar, compartieron la misma mesa, como siempre. Rieron, bromearon, jugaron con los primos pequeños. Pero bajo la superficie, algo se había transformado. La forma en que Julián lo miraba, con una confianza nueva. La forma en que Álvaro inclinaba la cabeza cuando lo escuchaba hablar, atento solo a él. Nadie lo decía, nadie lo señalaba, pero entre ellos el vínculo era indiscutible. Cuando llegó la hora de marcharse y cada uno regresaba a su casa, Álvaro lo abrazó. Fue un abrazo largo, sentido. Sus labios rozaron la mejilla de Julián, apenas, lo justo para que el mundo no lo notara, pero su cuerpo sí. Julián cerró los ojos. «Volveré a buscarte», susurró Álvaro al oído. «Esto solo ha empezado». Y Julián, con el corazón latiéndole con fuerza, respondió sin dudar. «Te estaré esperando». Días después, en su habitación, Julián recordaría aquella noche una y otra vez. La fogata, el bosque, la cabaña, el primer beso, la promesa. Y se daría cuenta de que, a pesar de todas las dudas y miedos, había encontrado algo verdadero. No era solo deseo, no era solo complicidad, era amor. Uno que había ardido en silencio durante años, esperando el momento de nacer entre las sombras. Y aquella noche, después de la fogata, por fin lo hizo.